Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali mahasiswa dan mahasiswi Universitas Terbuka dimanapun kalian berada. Pada pertemuan sesi kelima ini akan dilakukan pemaparan materi mingguan terlebih dahulu dalam bentuk slide presentasi atau PPT, yang mana akan dilanjutkan dengan melakukan dialog pada forum diskusi dan pemberian tugas kedua. Untuk setiap jawaban atau sanggahan akan diberikan penilaian. Pengiriman jawaban atau sanggahan pada forum diskusi dan tugas 2 harus sudah dikirim pada waktu yang sudah ditentukan dalam perkuliahan Tuton. Pada sesi ini, kita akan membahas tentang penggolongan hukum. Materi dapat dibaca terlebih dahulu pada buku materi pokok pengantar ilmu hukum atau PTHI. Tujuan dari sesi kelima ini, mahasiswa diharapkan dapat mengetahui dan memahami mengenai penggolongan hukum. Maka untuk itu silakan Anda untuk mengikuti aktivitas yang sudah disediakan. Semoga Anda diberikan kemudahan dalam mengikuti tutorial online ini. Selamat belajar, tetap semangat. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.